Oh cazzo giratemi Aspettatemi Andiamo nel prossimo È l'obiettivo È l'obiettivo Non ti potrei sul triceratopo Non ti potrei sul triceratopo Sei sul triceratopo Cosa ignobile Sì, sì, sì Sì, sì Eh ma non posso mirare l'acqua è troppo Ma non ci arriva comunque Non ci resta Oh ma che ce l'ho là Oh mio dio Che cacombo Oh Ma che autostorti Oh ma di cosa Io lo fermo stavo Ma quelli piccoli non li inverno No, no, no Oh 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 Che cazzo sei tu Oh Guarda subito la cosa, sta ballando questo Oh Guarda che abbiamo preso Nooo Anzi vi appendetti il motore c'ho accanto il motore Nooo guarda cosa c'è là Io voglio quello No no dammi quello dammi quello dammi Sì no sono uscito Ma che cazzo Ho dietro il coso gigante Che cazzo Ho piccioccio quel ticerato Poi mi sta spaccando il Il cararmatino No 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 non me lo spaccare no Sarfaggia Ti sto portando a prendere il mano Chi ha cazzo Che ha quelli piccoli Che viene a dare un cazzo In testa Ma sta all'interno Che cazzo Eri ancora in testa Ruota Ma giro giro totalmente in testa Che cazzo di giro hai fatto La migliore cosa è arrivare Non come Non quando Ma arriva Vai manco 2015 Arriva Che cazzo di parla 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 Eri ancora in testa A migliore lavorare Un po' lancuta la granata Che cazzo Mamma mia cos'era Cazzo di parla Cazzo di parla Marco andiamo a prenderli E tu Cazzo Sono dietro Marco dimmelo tu No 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 Sono bloccato Cammina macchina di merda Ma non dietro No dietro Scendi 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 O cazzo di parla Ma questo va fuori! Aiutatemi, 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 aiutatemi Ma Alberto, tu senti... Vabbè, quanto scende la cosa? Veloce, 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 veloce Arrivo Sto cercando di sparare comunque, ma non ve l'ho più messo Ma quanto scende la barra? Secondo che sei arrivato Finito, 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 valore No dai, 30, 30 metri, 20 metri Da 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 No, era arrivato ora! Ma dove è il T-Rex? Oh, cazzo! Che cosa ci regala? Ma che si? Non mi ammuttare Che cazzo! Lasciami! Ti ho perso Dove sei? Ok Vico Dove sei? Come si scende? No, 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 mi son buttato che me l'ho ripreso No, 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 prendilo! Ma io pure ho preso Oh no, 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 no Sono morto Oh mio dio L'ho ucciso Con la testata l'ho ucciso Sono morto Bellissima sta scena Va bene, lo sto comprando